Aqmescit, Aqyar, Kezlev, Kefe. Aqmeçit, Aqyar, Kezlev, Kefe. Aqmeçit, Aqyar, Kezlev, Kefe. Aqmeçit, Aqyar, Kezlev. Simferopol, Aqmeçit, Sevastopol, Aqyar, Yevpatoriya, Kezlev, Feodosiya, Kefe. Aqmescit, Aqyar, Kezlev, Kefe. Simferopol, Aqyar, кажется. Нет, Sevastopol, Aqyar, Simferopol, Aqmeçit, Yevpatoriyu точно не помню, но слышал и хотел запомнить, но не смог. И еще последнее что было? Феодосия. Феодосия. Нет, этого я даже не знаю. Aqmeçit, Kezlev, Kefe. Aqmeçit, Kefe, Aqyar, Kezlev. Aqmeçit, Aqyar, Kefe, Kezlev. Aqmeçit, Aqyar, Kefe, Kezlev. Aqmeçit, Aqyar, Kezlev, oları bileyik. Feodosiya? Feodosiya, toqta, ne edi? Kefe. Aqmeçit, Aqyar, Kefe, Kezlev. Simferopol, Aqmeçit, Sevastopol, Aqyar, Feodosiya, Kefe, Yevpatoriya, Kezlev. Aqmescit, Aqyar, Kefe. Aqmescit, Kezlev, Kefe, Sevastopol, ne znayu. Nu, men bellesem, onı er qırımtatarı biley. Simferopol, Aqmeçit, Yevpatoriya, Gezlev, Feodosiya, Kefe, i danasını şeri sordıñız? Sevastopol, Aqyar. Aqmescit, Aqyar, Sevastopol, Yevpatoriya, Gözlü ev, вообще Kezlev, но Gözlü ev вообще-то правильно, и Feodosiya, Kefe.